Akibat diguyur hujan deras disertai angin kencang, saudara, pohon setinggi lebih dari 50 meter di Jalun Provinsi di Cirebon, Jawa Barat tumbang. Batang pohon menimpa bangunan dan melintang ke jalanan. Pohon randu yang tumbang terjadi di Jalan Raya Cakrabuana yang menghubungkan antara kota dan Kabupaten Cirebon. Batang pohon yang melintang ke jalan membuat akses utama jalur dua arah terputus. Setelah petugas gabungan terjun ke lokasi membersihkan batang pohon, akses jalan pun sudah mulai terbuka dan dapat dilalui oleh kendaraan. Sudah terlihat, yang pertama itu akses jalan, ya terutama dari arah Cirebon menuju arah Sumber, begitu pun juga sebaliknya. Yang kedua ada tembok material kayu, bangunan kayu, ya menimpa. Terus ada juga kabel-kabel PLN dan Telkom. Ini langsung diperbaiki ya? Ya, hari ini langsung ditangani.